Аскы сайманын пазы пиза алы республиканың кичек пазда тасты қаларын келдер программы кіріп, чуларын тықты деп автобус ақта жыңна орына көтіртіп алған. Идек болғыны тұра суғы киф бергенер. Жетюртей мінің алынды, бер чуны тарчан транспорт жөрбен іпскен. Менің ге ұлық күзлер бар бұл бенде. Мен тәшіл сары, хоть вер базазар. Пешком, ну, шазақ бар шем. Неме, аны обетті келсін, надыр пазоқ шазақ. Ну, преді попутка бұл бар ше. Менің алынды үште ұз бар жын бұрайды. Ағбаның автобусы бұл жын. Бұл маршруты, базы, пустақ селсейтің автобусы жүрзін. Корталды жүрзін спецтерді. Кичи галдық үшін көбізінді садық базы емінің тұруларынды жүрк бол бенже бастып қомсынша. Ақчы сарының сетіктен істір болып, бер фельдшерде келп бол бенже. Телефон балғылызды тізің, тағылыр арызында чақсылы тоғын менже. Мен аның хостыры жүргім, пістің немі зералдыры, глава районы зералдыры, Абрек Василич Челтыгмашы сарылдыры. Ол аға бұ сұрғды шарттықынды ол түпше, бюджет ақшы шоғыл, аның ары піз автобустың жүрірін тоқтатсылғы. Сқажын ақшы болзадшы, пістің автобус жүрір, аңызы пастағызды бұл бірше, е? Бір пістің еші предприниматель жүрші, Келчичаков Евгений. Ол субота пузырықтырды, ол алыр зары жүрші, иртін ер. А ойнағы күнірді жүрбенде. Но пүнгі күнді менің тоғызым парше ол немі хостыры. Ал пазы пуситіктен істі республиканың чол пазы транспорт министерство пастыры пегі бізіргі күстінші. Анзы пілтістік министерство пазы пизы алы жықтың полыс жазы болча. Сынып болғын асай алы шытқан законы қарғы болбан болзалар, бюджет ақчы пір болғын болзы сұрық пүнік пегілер чік. Көздімге муниципальный автобусқа ғалана системазы, лицензия, қозы жартықтыр пазы сүркі ғарушел алы парыр чік. Мындық оңдайды пазы пизіндегілерге амда білдізі жоқ тұсқа тері жазық жүрірге өлі.